Эфиргэ киирэҕин. Анда эфиргэ киирэҕин. Муну саханядынан хаалар бээтиэр. Да? Манна туохха каналга бээтэ саханядынан хаалар. Ээ, оччо биһи кэнники ыытыахпытын сөп дии. Биир киһи киирдэ. Туохха ыыталаатын да? Мэрэ, тут эрэ. Мин өссө ыыталыам эрэ. Сайды, сайды. Түөрт киһи киирдэ. Барыта туох байанай кэнэ дии бу? Бу барыта байанай билэҕин. Күөх боллох киэн аата. Тугу ити? Күөх боллох. Собо. Суруга суох. Биэс киһи киирдэ. Группаларга барбыта дии. Ханна группаҕа барбыккыный? Баһаам группа ыыппытым, статускар таһаарбытым. Ээ, сарыадаай ытылла иликпит. Онтон Болугур кимнэ олохтоохторугар ылбатаҕа? иһин. Сарыадаал. Ээ, Любушка ылбытаптаата. Болугур объявление болугур туу. Онно блин. Анна Билигин аҕыйах кэминэн саҕалыахпыт, күндү көрөөччүлэрбит. Уопсайынан бу лотереябыт офлайн буолуохтаах этэ, ол аата манна кулуупка кэлэн бэлэххитин тутан илдьэ дьиэҕитигэр илдьэ барар курдук гына этэ. Ону бу хатаан табыллыбакка сорохтор кэлбэтилэр, ол иһин бу ютубунан онлайн оҥорон эрэбит. А так көрөөччүлэр звук үчүгэйдик иһиллэр да, манна суруйаллара эбитэ буолуо дии. Эрэ. Суруллара эбитэ дуу? Звуга иһиллэр дуу? Бу кимнээх Нария киэнинэн киирдэ лучше? Аһа. Аһа. Манна буоллаҕына хас ити? Түөрт, алта, алта көрөөччү манна кэлэн олорор, алта оонньооччу буоллаҕа дии. Аһа, үчүгэйдик иһиллэр үһү. Алта оонньооччу манна кулуупка кэлэн олорор уоннааҕылар бу киирэргит киирэргитин кэтэһэбит. Сэттэ киһи буолла. Ютубунан Ютубунан прямой группаҕа Хас штука этэй ким? Ханда э Нария билиспит билиэппит 74 да. Уопсайа 70 74 Аһа, билиэт атыыланна, онно барыта сүүйүүлээх буолар, онон бу 74 ылбыт киһи барыта бүгүн киэһэ биһиэхэ сүүйүүлээх тахсыар. Эрдэттэн эрэтэбит, сүүйбүт дьоннор бука баһаалыста кулууптан кэлэн бу бэлэххитин, сүүйбүт бириискитин ылан иһээрин. Тоҕо диэтэргин манна уурар сирбит аҕыйах, уонна бу барыта күһүҥҥү астар буоланнар аһыйыан да сөп, буорту буолуон да сөп, онон бу биир бириис. Бу барыта күһүҥҥү бэлэх диэн буолар сөп дьиҥэ. Аны бу биир бирииспит буоллаҕына манна бу өтүү буолла. Тоҕо диэтэргин бу иһин биир наһаа наадалаах эр дьоннорго билигин хаамай наадалаах буолуо, билигин сотору туох ыйын буолуо дии. Туох инвентаризация иһин диэн. Аны иһин биир наадалаах буолуо күһүн сүөһүлэрбитин иһин аҕаларгытыгар диэбит курдук. Сүөһүлэр хаар түстээх кэлэллэр бытта. Таабаны бу Байанай бэлэҕэ баар. Бу остуол барыта байанай бэлэҕэ. Кус баар, балык баар, балык арааһа. Балык арааһа баар. Наһаа үчүгэй балык. Бу чиир балык. Тоҥ чиир балык баар эбит кыһын сиргэ. Чэрэ, аҕалыыбыт да? Аҕалыыбыт да? Миэхэ билбэт, онно иһиллэр. Күндү нэһилиэкпит олохтоохторо, ыалдьыттара диэххэ, бүгүн буолла биһиэхэ биһиги нэһилиэккэ эмиэ биир бэлиэ тэрээһин диэххэ, аһымал аахсыйа аахсыйанан барыта сүүйүүлээх күһүн бэлэҕэ диэн лотереябытын саҕалыырбытын көҥүллээн. Аты бары билэргит курдук, биһиги нэһилиэкпит биир дойдулаахпыт, бэйэбит кыыспыт бу Алена Михайловна Павлова Новосибирскай куоракка эмтэнэ операция барыахтаах. Киниэхэ бу дьоно-сэргэтэ бары түмсэммит, олохтоохтор түөлбэнэн арахсаммыт, бары бу күһүн бэлэҕэ лотереябытыгар ас-үөл хомуйдубут. Онон көрөргүт курдук барыта күһүҥҥү астар-үөллэр. Ол курдук бу остуолга көрөр хаппыыста, һөбүөчүлэ эҥин барыта баар. Үчүгэйдик көрдөрүөхтэ. Уонна консервациялар. Сиэрбэлэр. Ону таһынан байанай бэлэхтэр баар. Дьэ, былаана билигин уһата-кэҥэтэ барбаккабыт, лотереябытын оонньотон барабыт. Аты бэйэбит таларбыт Бэйэбит буолуо. Уопсайа хас билет буолла диэтибитий? Лотереяҕа 74 билет атыыланна, барыта сүүйүүлээх, бары бүгүн киэһээҥҥи остуолбутугар ким баҕар кус, ким туох балык, ким консерватура салаата, оҕурсу Күһүн бэлээн остуолбутун маанылыыбыт. Маанылыыргыт буолуо диэн дии. Кэрэ хаҕалыыбыт. Билигин буоллаҕына оонньотобут. Буоллаҕына бастакы билиэппит бу маннык туох Бу Алена Михайловна ийэтэ Зоя Павловна оҥорбут туга боярка суога, боярышник суога уонна була хатыҥ уута. Наһаа үчүгэй. Хатыҥ уутун хайдах ылалларын барытын билэҕит дии. Биһиги бэйэбит оттон пока ылбакка сылдьар элбэх киһи ылар. Бу хатыҥ уута наһаа туһалаах, уонна боярышник эмиэ үрдээх битэмииннээх диэн буоларбыт да. Сымана оонньотобут Зоя Павловна. Кимин этэбин да? Төрдүн төрдүс нүөмэр. Сергеева Анна. Сергеева Анна. Төрдүн төрдүс. Сергеева Анна. Төрдүн төрдүс нүөмэр. Так, төрдүн төрдүс нүөмэр ылла Сергеева Анна Васильевна диэн баһалаах. Э, нет, Анна Иосифовна диэн эбит. Аха. Маны укталаан иһэбит. Маны укталаан. Билигин иккис туохпут барар. Сиби хортуопуй бэйэ киэнэ. Тихонова Валентина Петровна диэн да. Мичил түөлбэ. Аха, Мичил түөлбэ. аатыттан уонна бэйэтин аатыттан Валентина Петровна биһиэхэ бүгүн хортуоска бэлэх уунна. Мантайын буллаҕына билигин ким ылбытын көрүөхпүт. Тихонова Валентина Петровна. Аха, Хүрбэ алтыс нүөмэр ылла. Аха. Мартынова Ульяна Георгиевна. Аны иһигэр Мартынова Ульяна Георгиевна хортуоска ылла. Быйыл буолааны то хортуосканы туох дииллэр дии, наһаа кураан буолан үчүгэй үүммэтэ дииллэр. Онон Ульяна Георгиевнаҕа үчүгэй хортуоска бэлэх. Эрэ билигин булаан Билигин Леча Леча оонньотобут Үрүйэ түөлбэҕиттэн Неустроева Валентина Алексеевна оҥорбут наһаа үчүгэй бу Лечата. Аха. Ол курдук Леча барда. 72 нүөмэр Осипова Евдокия. 72 нүөмэр ылла Осипова Евдокия. Аҕардалыыбыт Евдокияны. Ырал курдук буоллаҕына, билигин туохха киириэххэ, барыанньаҕа киириэххэ да. Дьэ, биһиги сайыммытыгар хаамай бастакы туохпут диэн буоларый? Сирбит аһа түбүктэ буолар дии, онон түбүктэ барыанньата оонньотобут. Түбүктэ буоллаҕына, ким туруорбут бу? Устинова Елизавета Васильевна Үрүҥ Күөлтэн. Елизавета Васильевна быйыл күүттэлээбит аҕай быһылаах биһиэхэ түбүктэ бэлэх уунна. Сырал курдук. 13 нүөмэр. 13 нүөмэр ылла. Федотова Сахаяна Николаевна. Сахаяна Николаевна эҕэрдэлиибит Сахаяна Николаевнаны. Билигин ылана Байанай бэлэхпититтэн биһиэхэ элбэх баайы кус кэлэн сытар үчүгэй баҕайы. Бу Андреев Василий Васильевич туруорбут сайдыы түөлбэтин ааттан уонна сайдыы түөлбэттэн туруорбут туга собо болор. Собо наһаа үчүгэй. Собо, дьэ собону ылан ыһаарылаах. Сип-сибиэһэй собо. Аха. Дьэ кимиэхэ тиксэр эбитий собобут? Минньигэс да минньигэс собобут. Так, 69 номерга Кузьмина Мария Васильевнаҕа. Мария Васильевнаҕа эҕэрдэлиибит. Аха. Аны шибаты турар. Мария Васильевна собо сүүйэн ылла. Дьэрэ, билигин буоллаҕына консервациятыгар барыахха. Биһиэхэ икки курдук бу оонньуубутугар хас биһис этэ супер приз баар. Биир, икки, үс, түөрт супер приз баар. Онтойбутун малаана арый биирин ортоку хоҕус оонньотуохпут оонньотон иһиэхпит да. Сэрэ билигин буллаҕына туохпут оонньонор. Икра, кабачковая икра. Ханнык баар хаһаайка дьиэни хатыыра буолуо, ол гынан дьон киэнэ эмиэ араас-араас буолааччы, сороҕо минньигэстэрэ эмиэ атын-атын буолааччылар. Онон былаана бу Тихонова Валентина Петровна икра биһиэхэ бэлэх уунна Мичил, Мичил түөлбэттэн. Ким ылар эбит? 68 нүөмэр Платонова Любовь Степановна. Любовь Степановна. Аха. Эҕэрдэлиибит Любовь Степановнаны. Түргэн оҕустук инник баран иһэбит. Дьэрэ билигин буллаҕына бит тух кэм буолар буолла? Бу да. Бу этүү. Кэскил түөлбэттэн уонна бэйэтин аатыттан туруорбут Петров Петр Прокопьевич туруорбут бирииһэ. Бу оттон дэриэбинэҕэ барар киһиэхэ диэххэ дуу, барылара хаамай наадалаах кэм. Ээ, өтүү бар. Хоторун. Мантан күһүн өссө инвентаризация ылыныы, сылгылаах, сүөһүлээх дьоҥҥо Дьэрэ күүтүн ким сүүйэн ылла? Хүрбэ ахсыс нүөмэр Федорова Александра Михайловна. Анастасия Михайловна, прости гынан, Анастасия Михайловна баар дии? Аха, ыҥыраат да, пожалуйста. Аха, Федорова Анастасия Михайловна сүүйэн ылла. Бу. Наһаа туттарыахпыт, манна баар Бэҕэһээ да хостоммуттар. Аһо бэҕэһээ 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 эрэ буотаҕа буолу иһиниттэн үс тоҕо эрэ ыраатта буолу хас тоҕоттааны. Наһаа үчүгэй улахан сүбүөкүлэлэр. Аха, Анастасия. Бириски. Улахан баҕайы үчүгэй баҕайы сүбүөкүлэлэр күөх устуута. Дэр ол курдук сүбүөкүлэ. Сүбүөкүлэни ким туруорбутун этиэҕим билигин. Так, Кырдал түөлбэттэн э кустук Иванова Александра Дмитриевна. Кырдал түөлбэттэн, аха. Иванова Александра Дмитриевна биһиэхэ. Кини Шурочка. Шурочка. А, сөп. Кустук түөлбэбит. Иванова Александра Дмитриевна биһиэхэ үчүгэй сүбүөкүлэлэрин турарда кустук түөлбэттэн. Так, бу сүбүөкүлэ хаһаайына буолла 34 нүөмэр. Максимов Юрий Васильевич. Максимов Юрий Васильевич. Кустук түөл буолла. Аха. Тара Юрий Васильевич. Ото баяна бүтэр. Э, бу барайната бит. Ким оҕорбута? Сафронова Раиса Николаевна. Аха, бу буоллаҕына сугун барынньата. Аха, үчүгэй. Олох истикилээҥкэтэ да оригинальнай бөҕө. Сугун барынньата. Бу буоллаҕына Сафронова Раиса Николаевна бэйэтэ үргээбит сугунун наһаа үчүгэй барынньалаан баран бу упаковкалаан биһиэхэ эһиэхэ бэлэх уунар сөп. Дьэрэ ким ылар эбитий? Төрдүн иккис нүөмэр Николаева Прасковья Афанасьевна. Николаева Прасковья Афанасьевна. А? Аха. Төрдүн Николаева иккис нүөмэр. Прасковья Афанасьевна. Төрдүн иккис нүөмэр. Сүүйэн ылла. Дьэ бу Байанайбытыгар киирэбит эмиэ. Назарова Александра Андреевна бэйэтин аатыттан уонна Үрүҥ Күөл түөлбэ аатыттан туруорбут куһа. Маны билигин ким сүүйэрин билиэхпит. Андреевна диэ. Александра Андреевна туруорбут бирииһэ. Александра Андреевна туруорбут бирииһин сүүйэн ылар 73 нүөмэрдээх Попов Руслан Андреевич. Аха, эҕэрдэлиибит. Попов Руслан Андреевич. Билигин буоллаҕына Аха. Наһаа үчүгэй маринованнай оҕурсу, көрүҥүтүй бу наһаа үчүгэй олох корнишоны. Бу буоллаҕына бэйэбит аһаа ким туруорбут Ефремова Мария Михайловна Үрүйэ түөлбэттэн бэйэтин бу бирииһин туруорар. Наһаа үчүгэй оҕурсуну ким сүүйэн ылар эбитий? Сочный бөҕө баһылаах. Баһылаах диэн. Так, оҕурсуну сүүйэн ылла сүрбэ иккис нүөмэр. Сүрбэ иккис нүөмэр. Николаева Ольга Семеновна. Ольга Семеновна, аһаа эҕэрдэлиибит. Ольга Семеновна ылла. Так, билигин Дьэ билигин билигин даҕаны үүнэн турар диэххэ Хаарда хаарда түстүн хайатын да үргээччилэр. Наһаа үчүгэй көрүҥ. Туох этэй? Дьөлүһүөн. Аа, дьөлүһүөн. Дьөлүһүөн, дьөлүһүөн барыанньатын оҥорбут ким? Нестерова Прасковья Семеновна, Үрүҥ Күөлтэн. Прасковья Семеновна наһаа үчүгэй дьөлүһүөнүн оҥорбут эбит. Бу чайы кытта игин бу хаамай витаминнээх диэн буолар. Бу искэ-үөскэ хаамай туһалаах диэн. Маны ким сүүрбүтүн билиэхпит билигин. Так, Дьөлүһүөн барыанньатын сүүйэн ылла. 36 нүөмэр Федотова Анна Николаевна. Федотова Анна Николаевна эҕэрдэлиибит. Анна Николаевна манна баар, биэрэн кириһиэххэ. Чэйи кытта наһаа үчүгэй дьөлүһүөн барыанньата. Барыанньа кэнниттэн туохта биэриэххэ? Салаатта. Бүгүн киэһэ остуолга салаат Андреева Акулина Афанасьевна оҥорбут салаата кырдал түөлбэттэн салат туох эрэ диэнэ. Зелень диэн бу. Салат. Зимний. Зеленый. Зимний. Зимний диэн бу. А, зимний. Зимний салат. Зеленый диэн. Зимний салат. Аха, дьигинин билэр этим. Дьигинин билэр этим диye. Эһини билэр кэлээбитим диye. Бу зимний ду зеленый ду салааппыт барда 39 нүөмэр Тимофеева Елизавета Петровна. Елизавета Петровна манна баар аҕатыла кэлиэххэ бүгүн киэһэ остуолугар наһаа үчүгэй зимний салааты амсайар Акулина Афанасьевнаттан диэн. Билигин оонньонор Илларионова Екатерина Васильевна туруорбут бирииһэ «Варенье из шиповника» диэн. Бу тугу дьөлүһүөнү арааһынайдаан оҥороллор, сироп да гыналлар, барыанньа да гыналлар. Оргутан да иһэллэр. Аха, чэйгэ даҕаны араазы кутан иһэллэр, элбэх буллаҕа дьи. Туга? Дьэ бу шиповник сиробун сүүйэн ылла 31 нүөмэр. Моисеева Дария Васильевна. Дария Васильевна эҕэрдэлиэххэйи. Наһаа үчүгэй. Морковта диye. Сип-сибиэһэй моркуоп. Сип-сибиэһэй моркуоп. Егорова Евдокия Иннокентьевна туруорбут бирииһэ. Сайдыы түөлбэ. Евдокия Иннокентьевна быйыл моркуопка олордубут эбит. Наһаа үчүгэй. Моркуоба билин ылан түөркалаан арааһынай туох оҥороҕун булланныбыт да. Морковный сок тиһиэххэ, салат тыгыныахха. Оннай буолла, аска да кутаҕын. Дьэрэ, моркуоппутун сүүйэн ылла ахсыс нүөмэр. Андреева Акулина Афанасьевна. Тыы, эҕэрдэлээн биэрбит. Акулина Афанасьевна баар хас билиэт ылбыт эбит. Билиэппитин ааҕабыт кэлин. Дьэрэ билигин барыанньа, моонньоҕон барыанньата. Аһа, моонньоҕон барыанньата. Бу наһаа үчүгэй онон эриллэн оҥоһуллар. Мясорубканан эриэн мас сахардаан түспүттэр. Маннык гыннаххына кини битэмиинин иэн сүрдээҕин тутуохтаах сыраһа. Моонньоҕон диэ. Моонньоҕон барыанньата. Туох Аха манньаҕын барымын. Барда, этэбин кимин? Тока ким биэрбитин этиим. Грязнухина Елена Николаевна биэрбитэ бу кырдал түөлбэттэн наһаа үчүгэй моонньоҕон барыммыта. Үһүс нүөмэр. Зоя Павловна. Оо, эҕэрдэлиибит. Наһаа үчүгэй бу буоллаҕына заправка борщ киэнэ борщ Аа, борщ киэнэ заправка буоллаҕа диэн. борщ аһаа бэйэ оҥоруу борщ барыта Аска буду заправка диэн. Тоҕо мин аһаа борщ заправката Аха. Эптэ Ефремова Оксана Константиновна туруорбута биһиэхэ бу Заправка сурбут наһаа кырдал түөлбэттэн наһаа үчүгэй сип-сибиэһэй сүбүөкүлэттэн Ити кимиэхэ барарын билиэхпит билигин. Бэһин ахсыс нүөмэр. Филиппова Мария Валерьевна. Филиппова Мария Валерьевна. Киитэ дии. Аха, Мария Валерьевна. Байанайга. Хайыахха, билигин буһун элбэх уонтан тахха билиэт оонньонно, оонньуун балаана супер приспытын туруоруохха бастакыбытын хэптэ. Буолаана Сайдыы түөлбэттэн уонна бэйэтин аатыттан Сайдыы да. Аха. Яковлев Михаил Борисович аа туруор ИП туруорбут бириистэрэ. Манна аха хаппыыста да баар, сладкий перец баар. Аны манна Набор. Набор фрукталаах. Банан да баар, яблоко да баар. Фрукты, овощи. Э, репсин лук баар, аха. Фрукты, овощи. Наһаа үчүгэй. Дьэ билин хаһаайына ким буоларын билиэхпит. Араата манна олоро Уҥа буолар. миигинэн ылыахха. Манна баар буолары буоллар даҕаны это оннук ким буолбут. Баар буоллар даҕаны. Ким бааттаах ылылар буоллаҕа дии. Дьэрэ бастакы супер приспыт хаһаайына буолла. Төрдүн сэттис нүөмэр. Кими? Манна бар. Акулина Афанасьевна. Акулина Афанасьевна. Түһэрэн биэрэ. Акулина Афанасьевна баар. Биир супер приспит барда. Аны наһаа үчүгэй дьоммут сэргэбит үөрэллэртэ биһи үөрэр Так, бу сайдыы түрөр түөлбэттэн уонна бэйэтин аатыттан туруорбут Андреева Екатерина Иннокентьевна Кабачок. Маны ким буоларын билиэхпит кыайыылааҕын. Кабачок үһү. Кабачок арааһанай быһыылаах Арааһанай буолар мин эбит маарын дии. киирэн арбуз диэн көрбүтүм маны. Мин бастаан тыква диэн көрбүтүм. Ааспыкка олорор эмиэ арбуз тарбуз диэн харадан көйүн өтө да хараабытым. Төрүт буоллаҕына арбуз курдук. Тыква маны кабак. Арбуз курдук быһыылаах кабачок эбит. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Бай. Чара кабачокпут хаһаайката буолла. Туон биирис нүөмэр Сафронова Светлана Николаевна. Аһаа, Света. Эҕэрдэлиибит Светаны. Аһаа, Света иннин аһаа үчүгэй бэйэтэ туох оҥорор заготовка. Дара, варенье, варенье, варенье да буолбут. Бу буоллаҕына сип-сибиэһэй быйыл үргэммит түбүктэ. Сугун. Э, сугун эбит. Сугун дьэ, Сугун. Семенова Лидия Гаврильевна Аннетта Үрүҥ Күөлтэн. Аха, үчүгэй сугун. Сугун наһаа туһалаах дии. Так. Сибэһэйдии оҕолорго игин ыарыйдахтарына, күөмэйдэрэ ыарыйдахтарына олох үчүгэй дии. Ханна баар ийэ билэр буолуохтаах аны. Мана бырастыы гынан 33 нүөмэр. 33 нүөмэр Кузьмина Ирина Иосифовна диэн да. Аха, Кузьмина Ирина Иосифовна. 33 нүөмэр. 33 нүөмэр эҕэрдэлиибит. Дэгитин кэлэн ылан иһээринсэп күндү кыттааччыларбыт. Ирэн хаалы, аҕыйан хаалы, сугун. Бу Валентина Алексеевна эмиэ биһиэхэ хас даҕаны бу маннык сикилээҥкэни аҕалбыта Лечаны. Онон бу биирэ мааҕын оонньообута, иккиһэ бу оонньоон эрэрсэ. Үрүйэ түөлбэттэн Неустроева Валентина Алексеевна Леча. Үчүгэй баайы ыҥыра. Билиэм. Так, Леша барда. Бэйин сэттис нүөмэр. Тимофеева Елизавета Петровна. Елизавета. О, халаатынан барыы буолбут бүгүн. Наачы. Это үчүгэй дии. Мантыйын хаһаанан кэбиһэн сөп, холодильникка хаһан наачы буллаат. Бүгүн эрэ буотах буолар. Хөп бутта. Билигин Байанайбытыгар киирэбит. Бу Байанай бэлэҕин саамай минньигэс куһу туруорда Үрүҥ Күөл аатыттан уонна бэйэтин аатыттан Кузьмина Ульяна Юдовна Чыккымайдар. Саамай минньигэс кус. Саамай дьоҕус уонна саамай минньигэс кус. Наһаа минньигэс буолааччы. Саамай минньигэс чыккымай. Духовкатыгар миинигэр ыһаарыга бардыа басар. Так, чыккымайдарбыт кимиэхэ тиксэллэр эбиттэрий? Чэрэ, биэһэн биирис нүөмэр Ефимова Сардаана Юрьевна. Аха, Сардаана биһиэхэ Амматтан кытынна. Аха, манна биир дойдулаахпыт. Сардаана эҕэрдэлиибит. Үчү хас штуканы? Үс штука чыккымай кус. Сардаана. Бу ИП Федотов Андрей Егорович бэйэтин аатыттан уонна түөлбэтин Кустук түөлбэ аатыттан туруорда набор Туох баарый? Сладости, что ли? А, сладости. Туһалаахтар. Ага. Арыый көрөбүт да. Наһаа үчүгэйини биир дойдулаахтарбыт бары А, бу барыта, барыта минньигэс сладости эбит. Бу. Чэ, билим, хаһаайына ким буоларын билиэхпит. Наһаа үчүгэй инник бары дьоммутугар сэргэбитигэр көмөлөһөрбүт олус үчүгэй. Маннык маннык туһунан тутуһан сылдьыахха наада. Бары бэйэ-бэйэтэ көмөлөстөхпүтүнэ эрэ туох эрэ тахсар буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына бу Андрей Егорович туруорбут бирииһэ тиксэр биэһэн тохсус нүөмэргэ Макарова Анастасия Романовнаҕа эҕэрдэлиибит. Анастасия Романовна буолсун Аа, бу биир комплект. Это комплект диэн биэрбиттэр эһэ. Шестакова Туяра Александровна туруорбут Аха. Күөх луук бу Амма лууга. Бэйэбит луукпут. Бэйэбит луукпут уонна барыанньа. Туох барыанньа амсайан көрөбүт да. Барыанньатын тудуйбатахтар да. Аата бу. Сугун баһылаах. Сугун дуу чэкини отон. Сугун барыанньата баһылаах. Эт. түбүктэ дуу? Түбүктэ дуу. Кэм сайын көрөөрө бэйэҕит. Көрө, хаһаайкатын хаһаайынын булуохпут билигин. Амсайын көрүҥ дииллэр манна. Көрө, ким буолла? Алтыс нүөмэр буолла. Сафронова Раиса Николаевна. Аһаа, эҕэрдэлиибит Раиса Николаевнаны. Бу бэлэхтэргитин кэлэн ылан иһээбит. А, бу кабачковая икра. Икра кабачковая диэн дуу. Аммосова Мария Николаевна туруорбут бирииһэ Кэскил түөлбэттэн уонна бэйэтин аатыттан билигин бу курда вообще буолааччы киэһээҥҥи аһылык кэннэ. Бара икрабытыгар икрабытын ким сүүйэн ылар эбитий? Икрабытын сүүйэн ылла түөрт үс нүөмэр Пермаков Эдуард Анатольевич. Ханаары баһаас саһаран эрэ Эдуард манна баар. Аха, биэрэн иһиэххэ. Таа билигин буоллаҕына бу хаамар өссө туох диэн да. Бу сүөгэй баар биир сүөгэй. Наһаа үчүгэй үрүҥ аспыттар. Үрүҥ аспытыттан биир Сүөгэй биэрдэ, ким биэрдэ? Алексеева Любовь Егоровна биэрдэ, Үрүҥ Күөлтэн, бэйэтин аатыттан. Наһаа үчүгэй сип-сибиэһэй сүөгэй. Бүгүн кэлэн ылыахпытын наада мантыыкытын. Эбэһээт олох. Дьэ ким үөрэ ылар эбит сүөгэй сип-сибиэһэйи? Сип-сибиэһэй сүөгэй барда. 32 нүөмэр. Кузьмина Мария Васильевна. Ты, Мария Васильевна, блин, аата таххан барбыт уһулаа. Маанньаҕын баран маанньаҕын быйыл элбэхтик үүммүт эбит баһалаах. Эттэ маанньаҕын баран хастаҕын. Онон былаан билигин маанньаҕын баран аанньатабыт. Только ол арааһынайдаан буһараллар. Этэргэ дылы мааҕын мясорубкаламмыт этэ. Бу буоллаҕына эмиэ мясорубкаламмыт курдук даҕаны эмиэ да Бэйэтинэн курдук буспут аһа. Ким Сибирякова, Сибирякова Людмила Юдовна моонньоҕон барыҥатын быһыаха бэлэх уунар, кырдал түөлбэттэн бэйэтин аатыттан. Чара ким буоларый? 37 нүөмэр. Кононова Саргылана Ивановна. Аха, эҕэрдэлиибит Саргылана Ивановнаны. Элбэх киирдэ киһи. Чудовыс. Ити Аха, бу үчүгэй хаппыста баара, икки штука. Бу буоллаҕына ким аҕалбыта биллибэт, көрдөхпүтүнэ биллэрээрин баһаалыста. Тоҕо диэтэргин бу оонньуубут кэнниттэн барытын суруйан бараммыт нэһилиэккэ испииһэктээн ыытыахпыт. Бу халлаан күөх пакеттаах икки штука хаппыста. Биирэ кырачаан оҕус, биирэ орто оҕус. Хаппыыстаны Ким аҕалбыта буолла биллибэт. ылар 11 нүөмэр. 11 нүөмэр. Гаврильева Изабелла Васильевна. Аха. Эҕэрдэлиибит. Изабелла Васильевна баар да? Баар этэ Аха. Көрө, эҕэрдэлиибит наһаа үчүгэй. Хаппыыстаах наһаа наадыйар. Ээ, онтон балыкка барыттар этэ дии. Бэрэ? Бу Хас киилэлээх? 5 киилэлээх бурдугу оонньотор Осипов Дмитрий Николаевич. Кырдал түөлбэ. Үчүгэй. Бурдук наһаа наадалаах төһө буллаҕа дьэ. Хаамай наадалаах. Чэрэ, бурдукпут тиксэр хүрбэ төрдүс нүөмэргэ. Ефимова Сардаана Юрьевнаҕа эҕэрдэлиибит. Сардаана Аммаҕа баар. Балыкта биэрик. Бу манна туох баара? Чиир балык. Тоҥ, тоҥ чиир балык баар. Ораата манна олорор киис үөрэ буолуо. Олох тоҥ сытар олох үчүгэй баайы. Ыллан ким биэрбитэй? Аха. Бу буоллаҕына ким биэрбитэ? Кузьмина Мария Васильевна. Үрүйэ кэҕэ киирэллэр үрүйэ түөлбэлэр үрүйэ түөлбэттэн сөп уонна бэйэтин аатыттан чиир балыгы бэлэх уунар. Чэрэ ким булар эбитий хаһаайын? Хаһаайка. Төрдөн ахсыс нүөмэр. Кимин Төрдүн ахсыс нүөмэр. Дьячковская. Е И диэн. Кини Дьячковская Елизавета Ивановна. Аха, өйдөөтүм. Эҕэрдэлиибит Елизавета Ивановнаны чиир балык диир. Кэлэн баһаасталаарын. Бүгүн балыгы наада байанай бэрэхтэрин опсайынан. Лотерея тухары бистиир. Дэрэ Бу буоллаҕына туох буолуой диэ. Бу буоллаҕына туох түһээт кытарата аджика бит уонна аллараа түттэ Икра. Икра кабачковая. Наһаа кустук түөлбэттэн Филиппова Галина Яковлевна бэлэх уунар. Дьэ, ким ылар эбитий? 30 нүөмэр. Окорокова Нарыйа. Окорокова а? Э, бу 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 Э, эн балтын диэ. Аха, Зоя Михайловна туттарабыт балтын киэнин. Бу эмиэ маарын этэн аһарбыппыт курдук Петров Петр Прокопьевич бэйэтэ Өрбүт өтүү быата Кэскил түөлбэттэн туруорар. Үрдүкү өстөннө билиэт таһырдааҕы. Дьэ бу өтүү билин кимиэхэ барарын билиэхпит. Ким? Бу ким? Петров? Петров Петр Прокопьевич. Петр Прокопьевич. Соседка да эбит. Дьэрэ өтүү буолбут тиксэр биһэн алтыс нүөмэргэ Яковлева Саргылана Дмитриевнаҕа Тыын, Аха, Саргылана эҕэрдэлиибит да? Саргылана Дмитриевнаны. Аха, үчүгэй өтүү буолаллар. Маҕарабыт бу элбэх баҕайы ой аджика бу аджикаттан помидортан оһоллор дьи наһаа үчүгэй аджика Пермакова Мария Васильевна бэлэх уунар Үрүйэ түөлбэттэн бэйэтин аатыттан наһаа үчүгэй сипсибэһэй аджика наһаа үчүгэй балааччы Аджика диэ. Фу, дьэ дьэ хаши. Орохтаатын даҕаны кэллэҕэ дьэ. Аджика барда бэһин иккис нүөмэр. Максимов Юрий Васильевич. Максимов Юрийга. Ты бу Юрий бүгүн күннээтэ. Так, когда подожди? Да, я найду, давай. Эмиэ кус. Бу кус. Куспут элбэх. Куспут элбэх. Хаса оҕойдон диэбит куһу. Ким бу сайдыы түөлбэттэн Николаева Ольга Семеновна икки штука кус биирэ арыы улахан, улахан, улахаҥҥа киирсэр буолар. Биирэ кыра оҕус чыктымай. Бүгүн кэлэн ылыаххытын наада чымара. Ылыаххытын наада. Кус Так, Байанай бэлэҕэ барда. Онус нүөмэр. Ефремова Мария Михайловна. Ефремова Мария Михайловнаны эҕэрдэлиибит. Ефремова Мария Михайловна. Аха. Так, салгыы барылла да. Бу буоллаҕына аха моонньоҕун моонньоҕун баранета эппитим курдук маарын араһынайдаан буһарыллар диэтим дьэ бу буоллаҕына буһарыллыбыт моонньоҕун эбитсэ аха үчүгэй ким оонньотто бу Үрүҥ күөл түөлбэттэн Константинова Надежда Петровна моонньоҕон барынньата оонньотор Так, уон ахсыс нүөмэр. Федотова Анна Николаевна. Уу, эҕэрдэлиибит Анна Николаевна манна баар. Маар нүөмэрин да? Мааҕын барынньа ылбытын да? Ээ, барынньа. Так, нүөмэри Адьаадьа улахан хаппыыста. Биир устууга. Улахан хаппыыста маны оонньотор Новикова Венера Семеновна Кырдал түөлбэ. Бу көрдөрүөххэ арыйа. Оннук. Бу хаппыыста хаһаайынын билигин билиэхпит. Дэрэ хаппыыстабыт хаһаайына хаһаайката буолла. Биэһэн үһүс нүөмэр Андреева Екатерина Иннокентьевна. Биэһэн үһүс бар да? Да? Дьэ, бу буоллаҕына итинэн Короче буолла, короче. Супер, иккис, иккис супер приспытын аанньатабыт. Аха билэргэ курдук биһиги бологурбут дьэдьэнинэн биллэр диэх диэххэ ыалдьыттарыын оннук хайыллар дии биһини. Аны бу наһаа минньигэс бологурбут Харгылаана Ивановна Кононова туруорбута кини то чөпчүөхайтан үргээбитэ буолу чугастыы наһаа чөпчүөхай дьэдьэнэ. Эптэ буһарыллыбыт барыанньата. Наһаа үчүгэй. Дэрэ, кэскил түөлбэттэ Харгылаана Ивановна оонньоото. Бэһинис нүөмэр. Аммосова Мария Николаевна. Мария Николаевнаны эҕэрдэлиибит. Супер приз, иккис супер приһи сүүйбүтүнэн. Эҕэрдэни тиэрдээрин, баһаалыста. Свекольный салат. Свекольный салат. Бу бирииһи туруорда биһиэхэ Аммосова Мария Николаевна туруорда. Блин, ай супер супер бириисин сүүйэн сүүйдэ. Бу маны ким ылар эбитий? Свекольный салат. Кэскил түөлбэ. Дьэрэ, свекольный салааппытын ыллар 64 нүөмэр. Александра Васильевна Кузьмина. Баар да дии Александра? Барбыта да? Аха, аҕардалиибит Александраны. Аха, минньигэстээх эбиппит. Туох Компот из кабачков диэн. Наһаа үчүгэй. Ээ, инник оҥороллор эбит эмиэ. Персик курдук Аа, мин абрикос персик тиэргэбин. Иванова Александра Викторовна оҥорбут. Наһаа үчүгэйдик. Эһиэхэ бэлэх уунар кырдал түөлбэттэн. Дьэр кимиэхэ тиксэрий минньигэс компоппут. Төрдүс нүөмэр. Андреев Иван Иннокентьевич. Андреев Иван Иннокентьевич. Аха, эҕэрдэлиибит. Ваняны. Это куспутунан барар Куһунан барар. Куспут баар аҕай дьитиччи, баар дьитиччи. Бу биир штука улахан баҕайы Моонньоҕон. Моонньоҕон диэн Моонньоҕон диэн кусаха бу. Бу маны биһиэхэ туруорда Үрүйэ түөлбэттэн Окорокова Ульяна Егоровна. Сибиэһий моонньоҕон кус. Маны билин ким буоларын билиэхпит, хаһаайына. Дьэрэ. Кус, моонньоҕон куспут тиксэр, төрдүн бэһис нүөмэр. Аммосова Мария Николаевнаҕа. Тыы, наһаа үчүгэй. Куттанныбыт аны. Зоя Михайловна олох манна турар Огурцы в томатном заливке диэн. Томатный томатной заливке диэн. Тас саҥарбаппын даҕаны. Ефремова Ульяна Васильевна бэлэх уунна үтүө тэлбэттэн наһаа үчүгэй. Бу көрөн эрэ олох заливын туох эрэ наһаа үчүгэй. Иэн кимиэхэ наһаа үчүгэй. Ким говорит огурцы в томатной томатной заливке? Ким Ефремова Ульяна Васильевна. Уон сэттис нүөмэр Винокурова Ульяна Николаевна. Эҕэрдэлиибит Ульяна Николаевнабыт тыын эҕэрдэлиэххэ. Кими ол диэки Чэрэ. Так, билигин сүбүөкүлэнэн бары сүбүөкүлэ аанытабыт. Бу бирииһи туруорда Кырдал түөлбэ аатыттан, бэйэтин аатыттан Новикова Венера Семеновна бэйэтэ үүннэрбит сүбүөкүлэтин бэлэх уунар. Бэлэх уунар. Венера Семеновнаҕа махтал, барыгытыгар махтал. Дьэрэ сүбүөкүлэбит тиксэр 65 нүөмэргэ. Зоя Павловнаҕа. Зоя Павловна Павлова сэрэ эҕэрдэлиибит. Зоя Павловна манна баар. Эҕэрдэлээн баран туттаран кэллэ. Ити түбүктэ. Жимолость. Бу буоллаҕына аһа түбүктэ көрөн эрэ наһаа үчүгэй бу олох сибиэһэйдии тоҥоруллубут кыһыл алаас түбүктэ этэ. Түбүктэ бу сибиэһэйдии буоллаҕына ынырык эмтээх буолар дьи. Бары билэҕит, билэн олордохпут дьи. Та бу Федорова Анастасия Михайловна Үрүҥ Күөл түөлбэ салайааччыта бэйэтэ туруорбута, наһаа үчүгэй бэлэх ууммута. Уон бэһис нүөмэр. Уон бэһис нүөмэр. Ефремова Оксана Константиновна. Эҕэрдэлиибит Оксана Константиновнаны манна баар Оксана Константиновна. Дьэ бу бу сугун барыньыламмыт адьаҕай минньигэс. Бу маны туруорда Сайдыы түөлбэ аатыттан, бэйэтин аатыттан Дьячковская Светлана Егоровна туруорбут барыанньата. Дьячковская. Светлана Егоровна Сугун барыанньата дии. Дьэрэ сугун барыанньата тиксэр 36 нүөмэргэ. Ефремова Мария Михайловнаҕа. Ты, Мария Михайловна. Барыанньанан барабын. Барыанньаларыттан барахсан так Оҕуруот аһыгар свекольнай киирэн. салааппытыгар кэлиэххэ. Свекольнай салаат. Так, ким биэрдэ? Илларионова Екатерина Васильевна Үрүйэ түөлбэттэн бэйэтин аатыттан бу сип-сибиэһэй сүбүөкүлэ салаата. Сүбүөкүлэ салаата барда, ылла. Сүрбэ тохсус нүөмэр. Филиппова Мария Валерьевна. Филиппова Мария Валерьевна. Аха, Лена Сөп. Дөрө, Нестерова Прасковья Семеновна Үрүҥ Күөл уонна бэйэтин аатыттан бу дьөлөһүөнэ иккис бааҥката баран эрэ оонньууга. Ким ылар эбитий? Бэһин бэһис нүөмэр. Сафронова Раиса Николаевна. Эҕэрдэлиибит Раиса Николаевнаны. Наһаа үчүгэй дьөлөһүөн баран. Чара дядя Ва дядя Ваня буолуо Икра кабачковая дядя Ваня бутылкатын стеклянкатын кутулунаа дии. Икра кабачковая. Афанасьева Биэрэ туруорда эрин күөлтэн, бэйэтин аатыттан. Наһаа үчүгэй икра. Икраны ырааһынайдаан астыыллар эбит. Хороҕор перестииллэр эбит, сороҕор хайыыллар эбит. Маны перестээйим быһалаах. Так, хүрбэһис нүөмэр ылла. Григорьева Ирина Николаевна. Аха. Эҕэрдэлиибит Ирина Николаевнаны Кабачкова Ивановна. Дядя Ваня. Дядя Ваня. Э, огурцы, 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 огурцы. Огурцы в томатной заливке. Үрүйэ түөрбэттэн Ефремова Ульяна Васильевна туруорда. Мааны бастакыта барбыта дии. Бастакыта барбыта. Икки эмиэ барара буолуо билиннэ. Так, уон төрдүс нүөмэр Шестакова Туяра Александровнаҕа тиксэр. Эҕэрдэлиибит Туяра Александровнаны. Огурцы в томатной заливке. Мария Николаевна Амосова турарбыт лечетин таһаардыбыт. Бу Кэскил түөлбэ олохтооҕо уонна бэйэтин аатыттан үчүгэй баайы леча. Арааһынай барыта баар Ассортия. 63 нүөмэр. Гаврильева Изабелла Васильевна. Ой, Изабелланы эҕэрдэлиибит. Мааны эмиэ тугу да билбитэ дии. Маанньаҕын кэллэ бүгүн эппитим курдук маанньаҕын элбэх. Кус элбэх, маанньаҕын элбэх диэбит. Маанньаҕын кус буолбатах, маанньаҕын баранньа. Маанньаҕын баранньа диэн. Бу буоллаана бу Платона Платона Евдокиевич Лена турбута һэп маанньаҕын баранньа. Ээ, Платон Евдокиевич турбута. Аха. Маанньаҕын баранньата бу маннык туохтаммыт дьини? Мясорубка. Мясорубкаламмыт. Саахардаммыт. Так, тиксэр моонньоҕон барыанньата төрдүн алтыс нүөмэргэ Моисеева Дария Васильевнаҕа эҕэрдэлиибит. Аха, Дария Васильевнаны. Дария Ефремовна. Дария Ефремовна. Э, Дария Ефремовна. Сара хайыырдык? Аны хаалларыттах. Дария Дария Ефремовна. Дария Ефремовна буолар. Туох? Эчи хаалын. Кус. Кус. Улахан баайды. Э, көҕөн кусти бу. Көҕөн да. Көҕөн, көҕөн бу. Ким хайаабыт? Бу көҕөнү турорда Яковлева Саргана Васильевна. Саргана Васильевна. Көҕөн кырдал түөлбэ. Кэһээҥи аһылык иин чугаһаабыт үһүксүүр үһүксүнэр. Ой, хаатын ну киһик саата хатаан Хэттуун үс нүөмэр тиксэр көҕөн. Гаврилова Изабелла Васильевна. Так, бу икра Кабачковая Үрүйэ Көлбөттөн Пермакова Мария Васильевна оонньотор. Наһаа параҕас. 74 нүөмэр Алексеева Матрена Николаевна. Фу, эҕэрдэлиибит Матрена Николаевна манна баар. Үчүгэй. Дьэрэ, Иванова Александра Викторовна Аджика биһиэхэ манна туруорда оонньууга кырдал түөлбэттэн наһаа үчүгэй сочная аджика быһыылаах. Сүрбэ биирис нүөмэр Яковлева Саргылана Дмитриевна. Саргылана Дмитриевна эҕэрдэлиибит, аджиканы сүүйэн ылла. Суперприз. Суперпризтыыбыт да. Э, собо да. Собо. Аха, бу собо бит сайдыы түөлбэттэн Андреев Василий Васильевич. Василий Васильевич Андреев собо наһаа үчүгэй. Уонча штука баар. Собону ылла 49 нүөмэр Назарова Александра Андреевна. Аха, эҕэрдэлиибит. Бүгүн кэлэн олох туохтаргын сүүйүгүтүн олох хоорун сөп саахараанныкы хайааҥҥыт. Туох турарый? Ээ, туох турар? Ээ, сине хайаа. Бу сүбүөкүлэ бу билиһи туруорда биһиэхэ Иванова Александра Викторовна Кырдал түөлбэ. Бу сүбүөкүлэ киниэхэ барар эбитий. Так, сүбүөкүлэбит тиксэр 63 нүөмэргэ. Сафронова Раиса Николаевна. Так? Бүгүн барыанньалыахха. Моонньоҕон барыанньата Моисеева Дария Ефремовна мааҕын моонньоҕон барыанньата сүүйэн ылбыта билигин бэйэтэ оонньотор хэттэ. Кэскил түөлбэттэн моонньоҕон барыанньата. Дария Ефремовна. 76 нүөмэр Кузьмина Ульяна Юдовна. Акулина Афанасьевна зимний салата иккиһэ оонньонон эрэр. Андреева Акулина Афанасьевна туруорда кырдал Акулина Афанасьевна кэскил буллаҕа дии. Зимний салат. 67 нүөмэр Мартынова Раиса Ивановна. Аха, аҕардылыйбыт. Раиса Ивановнаны. Эрэ билигин туохха киириэххэ? Моонньоҕон. Примаков Эдуард Анатольевич Устук түөлбэттэн Бу моонньоҕон барыҥата олох сугун курдукча хайдах эрэ. Хараҥа баҕайы. Тохсус нүөмэр Семенова Наталья. Семенова Наталья. Эҕэрдэлиигит. Дэрэ куспут, куспут тиийэн кэллэ. Макаров Семен Семенович оонньотор. Кэскил Аһаа, кыракый кустар. Үс устука кус наһаа үчүгэй биир аһылык буолар буоллаа дии. 12 нүөмэр Потапова Любовь Вячеславовна. Эҕэрдэлиибит Любаны кус сүйэн ылла. Бу моднай баҕайы туох эрэ завтрак туриста Амосова Мария Николаевна кэскил түөлбэттэн итистэ айым быһылаах завтрак туриста диэн үчүгэй 62 нүөмэр 62 Дьячковская Светлана Егоровна. Аха, Мария Николаевна бүгүн биһиэхэ биэс тугун оонньо хас эрэ туга буолар биэс тугу оҥорбут уопсайа. Леча, бу кэскил түөлбэттэн Амосова Мария Николаевна Лечата оонньонон эрэр. 66 номер Потапова Любовь Вячеславовна. Эҕэрдэлиибит Луушканы. Бу Аммосова Зоя Михайловна туруорбут хаппыыстата бирииһэ бэйэтэ үүннэрбит. Хайаны буолбун кутан бүөбэй, оҕолуу бүөбэйдээн. Зоя Михайловна хаппыыстата сэттис нүөмэргэ тиксэр. Матрена Николаевна эҕэрдэлиибит. Уһуллаҕына Ефремов Иннокентий Иннокентьевич Иннокентьевич туруорбут Леча да? Леча быһылааҕа үрүйэ түөлбэттэн оҕуруот аһыттан салаат диэххэ. Дьэрэ Иннокентий дьэ кимиэхэ биэрэр эбитин? Ефремова Оксана Константиновнаҕа хүрпэ бэһис нүөмэр. Супер приз! Биир куул сип-сибиэһэй хортуопуй. Сип-сибиэһэй хортуоска. Бу бирииспитин туруорда Үрүҥ Күөл сайдыы Үрүҥ Күөл Үрүҥ Күөл түөлбэттэн Макаров Петр Есипович. Петр Есипович. Петр Есипович супер приһа барар. 35 нүөмэргэ Тихонова Валентина Петровнаҕа. Кэлэн олорор эбит манна. Турар буллаан манна. Турар да. Турар буллаан. Киэргэ буо турар диэ. Аҕатта. Сөп, билигин буллаана моонньоҕон Черная смородина, Сафронова Раиса Николаевна, үчүгэй стеклянка, хата стеклянка Хатын кыдыы Биир стеклянкалар туламмыллар. Сүрбэ эттис нөмер Семенова Наталья. Эҕэрдэлээн иһэбит. Түбүктэ барыанньата кэллэ. Платонова Любовь Степановна сайдыы түөлбэттэн бэйэтин аатыттан наһаа үчүгэй түбүктэ барыанньата. Жимолость. Төрдүн үһүс нүөмэр Мартынова Ульяна Георгиевна. Эҕэрдэлиибит. Бу Ефремова Мария Михайловна туруорбут бирииһэ. Лечо Кабачок. Кабачковая икра. Икра. Кабачковая икра. Кабачковый салат. Тиксэр Устинов Петр Евсеевичка иккис нүөмэр. Аҕардалыыбыт Петр Евсеевич. Э, бу бу бүтэр эбит заливкабыт. Э, сюда бар дия. Ага, туох Огурцы в томатной заливке. А, үчүгэй, бу оҕус уста сылдьар. Так, огурцы барар Пермаков Эдуард Анатольевич, бэһин төрдүс нүөмэр. Бу буоллаҕына туох кус кыра чыккымай Кыра буолла барыта чыккымай буолан диэн. Бу Удина Анна Константиновна туруорбут бирииһэ икки кус. Дьэ бу кус Тиксэр Егорова Марианна Иннокентьевнаҕа 61 Хасын күнүскү күнүскү ас баар бэлэм. Үргээ да буһар. Үргүөххэ эрэ наада. Махталаанна. Так, Галина Яковлевна. Яковлева Галина Яковлевна туруорбут. Э? Яковлева. Яковлева диэн манна сырытта. Ити Кустук Филиппова түөлбэ. Галина Яковлевна. Филиппова Галина Яковлевна туруорбут бирииһэ бырастыы Лечо икра диэн. Ээ, икки баар эбит дии. Биирэ лечо, биирэ икра. Тиксэр 23 нүөмэргэ Федотова Сахаяна Николаевнаҕа. Иккиэн олох паарычкыбыт ыыталлар ээ. Охлопков Сарыал туруор Иннокентьевич туруорбут икки куһа. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй икки паарычкабыт ыыталлар. Паарычкалар курдук диэн. Бастакы нүөмэр. Бастакы? Аха бастакы буоллаҕына ким? Алексеева Любовь Егоровна. Аха, бастакы номер. Үрүҥ күөл. Бытта. Аха, кини киэнэ. Аха, ити куһу Сарыал туруордаҕа дии. Эппитим Сарыал Иннокентьевич. Сарыал Иннокентьевич. Сарыал быһыллаҕына туох Леча. Нестроева Валентина Алексеевна туруорбут Лечата. Да, бу Леча барар. 16 нүөмэр Сибирякова Людмила Юдовна. Эҕэрдэлиибит. Уолана балык соба ким диэ? Аха, Винокурова Ульяна Николаевна соба туруорбута биһиэхэ Мүчүр түөлбэттэн бэйэтин аатыттан дьэ кимиэхэ тиксэр эбитий? Соба да? Бэһис нүөмэр Илларионова Илларионова Екатерина Васильевна Аҕардалиибит Үрүйэ түөлбэ Так, барыанньа түбүктэ Григорьева Ирина Николаевна туруорбута Кэскил түөлбэттэн тиксэрий. 75 нүөмэр Кузьмина Ульяна Юдовна. Оо, эҕэрдэлиибин. Түбүктэ. Барыанньанан байда. Чэ бу Кожуров Сандал Николаевич кус туох диэн кус этэ ол Халба. Халба диэн кус сайдыы түөлбэттэр. Бу барар Чордон биирис нүөмэр Потапова Любовь Вячеславовна. Левушка есть тугулбута. Ана мен талдым эрэ. Буола тур. Борщ заправка. Ака, бар да. Биир эрэ хаалла да. Икки бар буолуохтаахчы. Тоҕо биир эрэ хаалла? Биир порция булар. Онно биир порция икки бирист хаалла. Ким көрөн эрэ не суруйааччылар, баһаалыста. Икки приз хаалла. Биир билет бар. Биир билет хаалла. Холбоон кэлэр. Ким эрэ киэнэ киирбэтэх таччаҕына. Ду, бирииспит биир элбээн тахсыы. Инне барда чөккө баран иһэр да? Ата бу хаалбыт оччо кибириһилар да. Биир билет хаалла. Дын-дын-дын-дын. Дырын-дырын-дырын-дырын. Хаппыыстан аанньа Ата бары тэҥҥэ аанньа папыта. Борщ заправка. Оксана Константиновна туруорда, онно хаппыыстабыт баар. Ким туруорда? Супер приспыт. Бу бүтэһик хаалбытына Кузьмина Ирина Иосифовна. Ирина Иосиповна бүгүн биир хаппыыста оонньоппута супер приска. Тиксэр бу бүтэһик хаалбыт киһиэхэ. А так бары оонньоотулар да тугунара? Биир хаалла бу билет. Иккиэннэрин ылар дии. Дьэрэ 19 нүөмэр хаалбыт эбит. Николаев Афанасий Октябринович. Афанасий Октябринович. Тапти. 19 нүөмэр. 19 нүөмэр. Эҕэрдэлиибит! Супер приз! Үйэн уйна! Супер приз Больше заправка. Свекла. Наһаа үчүгэй олох. Тара күндү дьоммутун барыгытын ис сүрэхпититтэн өссө көмүс күһүнүнэн бу аахсыйа кыттыспыкытынан махтанан эҕэрдэлээн тураммыт. Оттон туохпутун түмүктүүбүт. Бары доруобай буолун, дьоллоох буолун, кытаанах ситиһиилээх буолун, быарахан кэмҥэ бэйэ-бэйэбитин өйөһүөххэ, өйдөһөн, өйөһөн, үчүгэй баайдык олоруохха, дьоммутун-сэргэбитин кими да умнумуохха диэн барыбытын ыҥырабыт уонна бу төһө киирбитин барытын отчуоттуохпут, WhatsApp группанан ыыталыахпыт. Бу Ким ким бириис туруорбут дьоммутугар, көмө буолбут дьоммутугар, күүс-көмө буолбут дьоммутугар улахан махталбытын тиэрдэхпитин баҕарабыт. Оннук. Чэ, аныгыскы көрсүөххэ диэри өссө даҕаны оонньуу туруохпут, көхтөөх буолун. Миин де бирииспи кытта.